ubaye uri umuyobozi w'umutwe witwaje intwaro ukomeye cyane kandi uzwi mu isi yose kubera intambara mwarwanye, kandi mukaba muhanganye n'igihugu cy'igihangange mu bya gisirikare gishyigikiwe n'ikindi gihangange, ukaba mu gihe cy'amezi 3 yonyine umwanzi wawe akekwaho kuba yaragize uruhare mu iyicwa rya perezida w'igihugu kigutera inkunga, akica umuyobozi w'umutwe w'abarwanyi mufatanije urugamba, nk'aho ibyo bidahagije muri ayo mezi 3 akanica uwo wasimbuye. Uko waba ukomeye kose icyo gihe ntabwo watuza, wajya wicara ushikagurika wumva ko ushobora kuba ari wowe ukurikiyeho. Uko niko umuyobozi wungirije w'umutwe wa Hezbollah wo muri Liban, Sheikh Naim Kassem, ameze uyu munsi. Hashize iminsi mike Israel yivuganye uwari umuyobozi wa Hezbollah, Sheikh Hassan Nasrallah, yaguye mu majyepfo y'umurwa mukuru wa Liban, i Beirut. Uyu ni umuyobozi w'umutwe ukomeye urwanya Israel wishwe hashize amezi 2 yonyine. Israel yishe n'umuyobozi wa Hamas, Ismail Haniyeh, ndetse n'abandi bayobozi batandukanye baba bo muri Hamas nabo muri Hezbollah. Leta ya Israel ivuga ko mu burasirazuba bwo hagati nta hantu na hamwe itageze ukuboko kwayo ngo ihitane umwanzi wayo wese. Ushingiye ku byo yakoze muri aya mezi 3 ndetse ugashingira no ku magambo ya Netanyahu aherutse kuvuga yuko ntaho Israel itageze ukuboko mu burasirazuba bwo hagati, uyu munsi umuyobozi wungirije wa Hezbollah na cya 20 kubera ubumenyi bwe mu by'idini ya Islam, ariko yamenyekanye cyane kubera ubuhanga ndetse n'uruhare rwe mu icengezamatwara, ndetse banavugaga ko ari we mucurabwenge wa Hezbollah mu birebana n'imyemerere. Uyu rero niwe wigishije Naim Kassem urimo kuyobora Hezbollah uyu munsi mu buryo bw'agateganyo. Kassem yanize ibirebana n'ubutabire, yakuye impamyabumenyi y'ikiciro cya 2 cya kaminuza muri kaminuza ya Liban. Ni umwe mu bashinze ihuriro ry'abanyeshuri b'Abayisilamu bo muri Liban mu myaka ya za 70. Muri iyo myaka yinjiye mu mutwe wa Amal igihe wari uyobowe na Imam Musa Sadegh. Amal ryari ishyaka ry'abanyalibani rikagira n'umutwe w'abarwanyi b'abashia muri Liban. Kassem Naim yari n'umuyobozi w'ishyirahamwe ryigisha idini ya Islam kuva mu 1974 kugera mu 1988. Yabaye kandi umujyanama w'ishuri ryitwa Al Mustafa. Kassem yagize uruhare rukomeye cyane mu bikorwa byo mu ntangiriro bya Hezbollah, maze mu 1991 aba umunyamabanga mukuru wungirije wa Hezbollah kugeza n'uyu munsi. Mu 2006 Kassem yasohoye igitabo yise Hezbollah, inkuru iva mu mbere, The Story from Within. Mu kwezi kwa 8 mu 2011 Kassem yitabiriye umuhango w'imurikwa ry'igitabo cye cya 8. Imbere y'abari bitabiriye uwo muhango, mu mbwirwaruhame ye ati twahawe miliyari nyinshi z'amadolari kugira ngo twubake amajyepfo ya Liban ku ngurane yo gushyira hasi intwaro tugahagarika urugamba. Ati twababwiye ko amafaranga yabo bakwiye kuyagumana kubera ko rwose urugamba rurakomeje. Icyo gihe abo yavugaga ntabwo bamenyekanye, gusa haketswe Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri make Kassem ni umuhanga mu birebana n'iyobokamana kuruta uko ari umusirikari. Ejo bundi kuwa gatanu ubwo Hassan Nasrallah wayoboraga Hezbollah yari amaze kwicwa, birumvikana Kassem niwe wamusimbuye by'agateganyo. Yavuze ko uyu mutwe uzatora umuyobozi mushya mu minsi ya vuba, kandi yongera kurahirira ko urugamba rukomeje. Kuri uyu wa mbere Sheikh Naim Kassem yavuze ijambo ry'iminota 19. Ati abarwanyi bacu bazakomeza urugamba rwo kurwanya umwanzi wacu ari we Israel mu rwego rwo kwifatanya n'abavandimwe bo muri Hamas muri Gaza. Ati twiteguye guhurira ku butaka tukarwana n'ingabo za Israel. Yavuze ko abarwanyi ba Hezbollah batigeze bacika intege kuva umuyobozi wabo yakwicwa. Israel irimo irakora ubwicanyi mu turere twose twa Liban kugeza igihe nta nzu isigaye idafite ibimenyetso by'igitero cya Israel, niko yavuze. Ati Israel iribasira abasivile, za ambulance, abana ndetse n'abasaza. Ati ntabwo Israel irimo irarwana n'abarwanyi ahubwo irimo irakora ubwicanyi. Kassem Naim yashimangiye kandi uruhare rwa Amerika yise umufatanyacyaha wa Israel binyuze mu nkunga iki gihugu giha Israel. Uyu muyobozi w'agateganyo wa Hezbollah ubwo yarangizaga ubutumwa bwe bunyuze muri video yaragize ati tuzatsinda nk'uko twatsinze mu guhangana na Israel mu 2006. Ibinyamakuru bitandukanye byo muri Liban byavuze ko ubu butumwa ngo bwari bugamije kumara impungenge abaturage b'abashia bo muri Liban nyuma y'uko ubuyobozi bwa Hezbollah bukomeje kwibasirwa n'ibitero bikomeye bya Israel.
byasaga no kubwira abaturage ko Hezbollah igifite ingufu za gisirikari zo gukomeza kubarwanirira. Uko bigaragara ndetse n'uko bivugwa na bamwe mu basesenguzi ndetse n'abandi babikurikiranira hafi, Hezbollah ikeneye kongera kwisuganya nyuma y'uko Israel yisha abayobozi bayo ndetse ikarasa ibisasu bisa n'ibyaciye intege abarwanyi ba Hezbollah. Uyu mutwe kandi ugomba gusuzuma niba wakubaka uburyo bwo gukoresha intwaro zirimo n'izirasa kure mu gusubiza inyuma ibitero bya Israel. Mu byumweru 2 bishize, abantu barenga 1000 bishwe n'ibitero bikaze bya Israel, ahanini byibasiye amajyepfo n'uburasirazuba bwa Liban. Kwiyongera gukabije kwabaye mu gihe Israel yahinduraga intego yo kurwanya Hamas muri Gaza ikerekeza ku mupaka w'amajyaruguru, aho yarasanaga hafi buri munsi na Hezbollah kuva intambara yatangira muri Gaza mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize. Intego Israel yavuze ko ifite mu bitero byayo muri Liban ni ugusubiza mu byabo ibinyacumi by'ibihumbi by'abanya-Israel bavuye mu byabo mu majyaruguru y'igihugu. Ibikorwa bya Israel byo kurwanya Hezbollah birimo no guturitsa ibikoresho by'itumanaho rikoreshwa na Hezbollah byahitanye abantu 39 bigakomeretsa ibihumbi, ndetse nyuma yo kwica Nasrallah biragaragara ko ibingibi byatanze icyizere ku gihugu ko gishobora kurimbura umwanzi wacyo umaze igihe kinini muri Liban, uwo ni Hezbollah. Ku nshuro ya mbere kuva yakongera ingufu mu bitero byibasiye Liban, Israel ku wa mbere yibasiye agace ko hagati mu murwa mukuru Beirut, byerekana ko iyi ntambara ishobora gufata intera ikomeye. Kuba Hezbollah yarashimangiye ko ishobora kurengera Liban n'inyungu zayo byashyigikiwe na Iran, ari nayo muterankunga ukomeye wa Hezbollah. Bigaragara ko Iran yititaye ku kaga ko kuba intambara yo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati yakwaguka ikagera no mu bindi bihugu. Kuri uyu wa mbere, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga muri Iran yavuze ko Iran itazohereza ingabo muri Liban cyangwa se muri Gaza guhangana na Israel. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Iran, Nasser Kanani, ati ntabwo bikenewe kohereza ingabo z'inyongera cyangwa se z'ubwitange za Repubulika ya Kisilamu ya Iran. Ati Liban n'abarwanyi bo mu turere twa Palestine bafite ubushobozi n'imbaraga bihagije byo kwirwanaho kuri icyo gitero. Icyakora hamwe no kuba uyu munsi Israel yatangije ibitero byo ku butaka muri Liban, Minisitiri w'intebe w'agateganyo wa Liban Najib Mikati ku wa mbere mu kiganiro n'abanyamakuru yari yavuze ko guverinoma ye ikomeje kwiyemeza guhagarika imirwano bidatinze. Kuri iyi ngingo yavuze ko Beirut yiteguye kohereza ingabo mu majyepfo y'igihugu kugira ngo zishyire mu bikorwa icyemezo cy'umuryango w'abibumbye kigamije gukumira intambara na Israel mu kurangiza ububasha bwa Hezbollah mu majyepfo y'umugezi wa Litani. Mu mpera z'icyumweru gishize, ubwo umuyobozi wa Hezbollah yari amaze kwicwa, umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Ali Khamenei yavuze ko urupfu rw'umuyobozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah ngo ruzahorerwa, ntiyasobanuye uko bizakorwa. Yabivuze ku cyumweru nyuma y'umunsi umwe uyu muyobozi wa Hezbollah yiciwe mu gitero cy'indege cya Israel muri Liban. Ayatollah Ali Khamenei yahise anatangaza iminsi 5 y'icyunamo muri Iran. Yavuze ko Sheikh Nasrallah ari umumaritiri ukomeye cyane. Umumaritiri ni umuntu wicwa ahorwa Imana cyangwa se agahorwa ukwemera kwe. Asobanura ko Nasrallah ari inzira n'ishuri ry'ibitekerezo bizakomeza. Ibitangazamakuru byo muri Iran byahise bivuga ko umujenerali w'ingabo w'impinduramatwara muri Iran nawe yiciwe mu bitero bya Israel i Beirut kuwa gatanu. Igisirikare cya Israel cyavuze ko Nasrallah yari afite amaraso menshi y'ibihumbi by'abayahudi ku ntoki. Kuva mu mpera z'icyumweru gishize mu ijoro ryo kuwa gatanu, hari impungenge z'uko urupfu rw'umuyobozi wa Hezbollah rwaje rukurikira ibitero byaturikije ibikoresho by'itumanaho bya Hezbollah ngo bigiye gushora akarere k'uburasirazuba bwo hagati mu ntambara. Ni nyuma y'umwaka hafi wose w'imirwano yambukiranya imipaka hagati ya Israel na Hezbollah. Imirwano yatewe n'ibitero n'intambara yadutse ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu 2023 muri Gaza. Urufunguzo rw'ibizakurikiraho mu burasirazuba bwo hagati ruri mu byo Iran yiteguye gukora. Kugeza ubu umuyobozi w'ikirenga wa Iran hamwe n'abandi bantu bakomeye bo muri Iran birinze kwiyemeza kwihorera ku ruhererekane rw'ibitero bikaze birimo kugabwa na Israel kuri Hezbollah. Birasa naho Iran idashaka intambara n'umwanzi wayo w'igihe kirekire ari we Israel. Iran yabifite ubwoba. Hari amakuru avuga ko umutekano w'umuyobozi w'ikirenga wa Iran wakajijwe cyane, ndetse rwose biremezwa ko yihishe kubera ko nawe aratekereza ko ashobora kwicwa. Nyuma y'ibyo Israel imaze iminsi ikorera abayobozi b'imitwe y'abanzi bayo, ntawe byatungura rwose biramutse bivuzwe ko n'umuyobozi w'ikirenga wa Iran yishwe. Iran kandi nta kintu yigeze ikora
kugira ngo ihorere iyicwa ry'umuyobozi wa Hamas Ismail Haniyeh wiciwe itera muri Iran mu kwezi kwa karindwi, bigashinjwa ko ari Israel imwirengeje. Hezbollah na Hamas byombi byashyizwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba na Israel, Amerika, Ubwongereza ndetse n'ibindi bihugu. Ku wa gatandatu, Ayatollah Ali Khamenei yasabye abayisilamu guhagarara ku ruhande rwa Hezbollah bagakoresha umutungo wabo wose n'ubufasha bwabo bwose ngo birakenewe. Yavuze ko urupfu rwa Nasrallah rugomba kuzahorerwa, ariko ntabwo yavuze uburyo bazabikoramo. Ati iherezo ry'aka karere rizagenwa nuko ingabo zose zizahagarara ku ruhande rwa Hezbollah. Ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters biravuga ko hari abayobozi babiri bo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati bavuga ko umuyobozi w'ikirenga wa Iran ngo yajyanwa ahantu hizewe muri Iran kandi ko hakajijwe ingamba z'umutekano we. Bavuga kandi ko Iran ihora ivugana na Hezbollah ndetse n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bamenye ibyemezo bagomba gufata. Ubwo yari imbere y'inteko y'umuryango w'abibumbye mu cyumweru gishize, Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yarahiriye ko ingabo z'igihugu cye zizakomeza kugaba ibitero bigamije gusenya umutwe witwaje intwaro wa Hezbollah ufite ibirindiro muri Liban na Hamas ikorera muri Palestine. Yaburiye Iran mu gihe yagerageza kongera gutera Israel. Kuva ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa 9, abantu barenga 700 bamaze gupfira mu bitero by'ingabo za Israel muri Liban. Minisitiri w'ubuzima wa Liban Firas Abiad yavuze ko harimo 25 bishwe kuva mu rukerera rwo kuwa gatanu, gusa ubu bamaze kwiyongera ubariyemo abaraye bishwe n'abashobora kuba barishwe mu mpera z'icyumweru gishize. Mu gihe Israel ihanganye na Hezbollah, ni nako ikomeje ibitero kuri Hamas muri Gaza kuva mu kwezi kwa 10 mu 2023. Minisiteri y'ubuzima muri iyi ntara yemeza ko abanyapalestine barenga 41,000 aribo bamaze kwicwa. Mu gihe ibihugu byinshi bikomeje gusaba ko Israel ihagarika ibitero kuri Gaza, Netanyahu yabwiye inteko rusange ya ONU ko biteguye kubihagarika ari uko mu gihe abarwanyi ba Hamas barambika intwaro hasi bakamanika amaboko. Naho ngo bitabaye ibyo, uyu mutwe uracyari ikibazo ku mutekano wa Israel. Yibukije kandi ko ubwo Hamas yagabaga ibitero muri Israel byapfiriyemo abantu 1200 ku itariki ya 7 y'ukwa 10 mu mwaka ushize, ngo yashimusa abantu barenga 250. Asobanura ko 150 muri bo aribo bamaze kurekurwa. Yavuze ko atazatuza mu gihe abandi bakiri mu maboko y'uyu mutwe batararekurwa. Netanyahu yatangaje ko ubwo Hamas yari imaze gutera Israel, Hezbollah nayo yateye Israel. Asobanura ko ingi yari imwe mu mpamvu zatumye uyu mutwe ukorera muri Liban nawo werekezwaho imbunda. Uyu muyobozi yagaragaje ko ingabo za Israel zizakomeza kurasa ku birindiro bya Hezbollah. Asaba abaturage bari muri Liban kutemera ko abarwanyi b'uyu mutwe wa Hezbollah babihishamo, kubera ko ngo byakomeza gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Yasobanuye ko ubwo Hezbollah yarasaga rokete na misile mu majyaruguru ya Israel, abaturage babarirwa mu 60,000 bari batuye muri iki gice bahunze. Asezeranya ko azatuza abo baturage batashye bagasubira mu byabo. Ati birarambiranye, ntabwo tuzaruhuka kugeza ubwo abaturage bacu bazasubira mu ngo zabo. Ati ntabwo twakwemera ko umutwe w'iterabwoba uhungabanya umutekano mu majyaruguru y'igihugu cyacu ukora ubwicanyi busa n'ubwo ku itariki ya 7 y'ukwa 10. Inshuro nyinshi leta ya Israel yagaragaje ko ubushobozi Hamas na Hezbollah bafite bwaturutse mu bihugu birimo Iran. Asobanura ko iki gihugu gifite umushinga mugari wo gukora intwaro kirimbuzi, ibi ngo bibangamiye umutekano ku rwego mpuzamahanga. Netanyahu yagaragaje ko akizirikana ibitero ingabo za Iran hamwe n'umutwe w'aba Houthi wo muri Yemen bagabye kuri Israel mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka. Byari ibitero byihorera ku gitero Israel yari yagabye kuri ambasade ya Iran muri Syria. Byavuzwe ko Iran ishobora kuba igitekereza kugaba ibindi bitero kuri Israel ihorera Ismail Haniyeh wahoze ari umuyobozi wa Hamas ku rwego rwa politike. Yica bitera ubwo yari yitabiriye umuhango wo kurahira kwa perezida mushya wa Iran Masoud Pezeshkian. Netanyahu yabwiye inteko rusange ya ONU ko ukuboko kwa Israel nta hantu kutagera muri Iran no mu burasirazuba bwo hagati. Yateguje ko Iran niyongera kugaba ibitero ku gihugu cye ngo nacyo kizayirasa. Ati mfitiye ubutumwa abanyagitugu batera, nimuturasa natwe tuzabarasa. Ibi bigomba kuba ari byo byateye ubwoba abayobozi ba Iran. Yagaragaje ko Israel izakomeza kurwanya umugambi wa Iran wo gukora intwaro kirimbuzi. Asaba umuryango w'abibumbye gufatira iki gihugu ibihano. Minisitiri w'intebe Benjamin Netanyahu inshuro zirenze imwe yarahiriye ko azacyura abaturage bagera ku 60,000 bavuye mu byabo mu majyaruguru ya Israel kubera iyi mirwano na Hezbollah.
Ku wa gatatu ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa cyenda havuyeho urujijo ko Israel ishaka kwinjira muri Liban mu buryo runaka, ishaka gukuraho inkeke Hezbollah iteje muri abo baturage. Herzi Alevi ni umugaba mukuru w'ingabo za Israel, yabwiye abasirikari ati uyu munsi turakomeza, ntabwo duhagarara, turakomeza tubarase kandi tubakubitire hose. Intego irasobanutse, ni ugucyura abatuye mu majyaruguru. Ati turimo turitegura uburyo runaka. Ati bisobanuye ko inkweto zanyu za gisirikari zizinjira ku butaka bw'umwanzi. Ati tuzinjira mu turere Hezbollah yahinduye ibirindiro bya gisirikari. Ibi yabivugaga mu cyumweru gishize, ariko uyu munsi byatangiye gukorwa. Mbere y'ibi, ku wa mbere ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa cyenda, iyi mirwano yafashe indi ntera, aho abantu barenga 550 bishwe uwo munsi gusa baguye mu bitero by'indege z'intambara, aho Israel yavuze ko yari igamije Hezbollah muri Liban. Nubwo ibitero by'indege byakomeje, abasesenguzi benshi bavugaga ko vuba aha Israel izohereza ingabo zirwanira ku butaka muri Liban. Ibi yabikoze mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere. Mu ntambara zabanje muri Liban, Israel yakoreshaga amayira atandukanye mu bitero byayo byo ku butaka. Kugira ngo wumve bimwe mu bishobora kwitegwa muri ibi bitero byatangiye kuri uyu wa kabiri, ni ingenzi gusubiramo ibitero byabaye mbere bya Israel muri Liban mu 1982 no mu 2006. Mu 1982 ingabo za Israel zisutse muri Liban ngo zihagarike ibitero by'ibisasu bya Palestine. Zanashakaga kandi guhagarika imbaraga za Syria muri Liban no gufasha gushyiraho leta y'inshuti muri Liban yakwemera gusinya amasezerano y'amahoro na Israel. Icyo gihe abanyapalestine bari bayobowe na Yasser Arafat n'ishyaka rye rya Palestine Liberation Organization ntabwo bemeraga Israel nka leta, na Israel ntabwo yihanganiraga leta ya Palestine. Icyo gihe cyari karundura, cyarimo abasirikari ibihumbi, ibifaru ibihumbi n'ibimodoka bitamenwa n'amasasu. Ibi byajyaniranye n'ibitero bikaze byo mu kirere, mu nyanja n'ibisasu bya muzinga birasirwa kure. Israel yinjiye ahantu henshi, kandi mu cyumweru kimwe gusa ingabo zayo zari zigeze ku nkengero z'umurwa mukuru Beirut maze zirawugota. Yasser Arafat hamwe n'ingabo zigera ku 2,000 za Syria zari zimushyigikiye, byabaye ngombwa ko bahunga bava muri Liban. Icyo gihe umunyamakuru wa BBC yaranditse ati birasa n'ibidashoboka ko Arafat ubu ngubu urimo kwerekeza mu Bugereki n'ubwato azabona indi leta ya Cyarabu imwakira nyuma y'ingaruka mbi cyane zo kwakirwa na Liban. Gusa Israel yaramaganywe cyane ku isi ubwo mu kwezi kwa cyenda mu 1982 amagana y'abanyapalestine i Beirut bicwaga n'inyeshyamba za Gikristo mu gihe ingabo za Israel zabirebaga ntacyo zikora. Nyuma ubu bwicanyi bwiswe Sabra and Shatila massacre byavuzwe ko bwari ukwihimura ku kwica perezida wari watowe Bashir Gemayel iminsi n'imbere yaho. Igitero cyo mu 2006 cyo cyaranzwe no kwinjira ku butaka bwa Liban muri uwo mwaka, kwabaye kwinjira ku butaka gufite aho kugarukira kandi kugenda buhoro ugereranije no mu 1982, kandi kwagarukiye ku mijyi imwe n'imwe iri mu birometero bike uvuye ku mupaka wa Israel na Liban. Yoav Stern, umunya-Israeli w'umusesenguzi wa politike, aherutse kubwira BBC ko ibitero byo ku butaka byatangiye kuri uyu wa kabiri bishobora gusa n'ibyabaye mu 1982. Gusa yavuze ko byo bishobora kugenda buhoro bikanitonderwa bigashyirwamo imibare myinshi. Yoav avuga ko Israeli ishobora gufata imijyi imwe n'imwe yo mu majyepfo ya Liban umwe ku wundi. Ibi ngo yabikora aho guhita ikora igitero kinini cyane gisesuye kuri Liban yose. Birasa naho ari byo birimo kuba, kubera ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri Israeli yavuze ko yagabye igitero gito. Ahangaha uyu musesenguzi avuga ko cyaba ari igitero gisa n'icyo mu 2006 ariko kikagera kure cyane imbere muri Liban kugera ku ruzi rwa Litani. Uru ruzi rwa Litani ni ingenzi cyane kandi rufatwa kenshi nk'ikintu gikomeye ku barwanira kugenzura uduce tw'ingenzi muri Liban. Yoav Stern ibyo avuga abishingira ku gihe kinini Hezbollah imaze mu mijyi yo mu majyepfo ya Liban, kandi Israel ikaba ishaka kuhavana uyu mutwe. Umusesenguzi w'ibya gisirikari wahoze ari umujenerali Hisham Jaber avuga ko igitero cy'ingabo za Israel muri Liban kitagamije ko izi ngabo zihaguma igihe kirekire. Ati Israel yabonye ingaruka zo kugerageza kugumana aho yafashe mu 2006, yongeraho ko ikindi gitero cyose gishoboka cyaba gisukundi. Jaber yiteze ko ibitero byo ku butaka muri Liban byagarukira ku gace gato cyane kegereye umupaka, aho ingabo za Israel zajya zigaba igitero kitarengeje umunsi umwe. Jaber yiteze ko Israel izakora ibi bitero
bidahoraho byo ku butaka, ahubwo igakomeza gukaza ibitero by'indege z'intambara, kwica abantu runaka n'ibitero byifashishije ikoranabuhanga. Iyi ntego yatangajwe y'intambara yo mu 1982 yari yo gukiza imijyi yo mu majyaruguru ya Isiraheli ibisasu by'abarwanyi ba Palestine barasiraga mu majyepfo ya Libani bikagwa mu birometero nka 40 uvuye ku mupaka wa Isiraheli. Isiraheli yavuze ko indi ntego kwari ugusenya ibikoresho bya PLO harimo icyicaro cyayo i Beirut no kuvana ingabo za Syria muri Libani. Iki gitero cya Isiraheli cyo mu 1982 ntabwo cyagarukiye mu majyepfo ya Libani gusa, ahubwo no mu kibaya cya Beka, mu misozi miremire ya Shuf ndetse ni Beirut. Hisham Jaber abona ko igitero cyo ku butaka kitagera kure gishobora kugira ingaruka nto mu gihe kirekire kiri imbere. Intego ya Isiraheli muri iki gitero cyatangijwe mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri ni ugucyura abanya-Isiraheli bavanywe mu byabo mu majyaruguru ya Isiraheli. Gusa ibi ntibivuze ko iyi ntego nigerwaho imirwano izahita ihagarara, kubera ko haba Iran, haba Syria, haba Libani n'ibindi bihugu bibashyigikiye bo biteguye gukomeza intambara nubwo ari ibintu byo kwitonderwa.